Puag thaum ub thaum ub, Vajtswv tau tsim neeg ntiaj teb. Thawj thawj tus tib neeg Vajtswv tsim, Vajtswv tsim tus txiv neej ua ntej. Tom qab ntawd tus txiv neej nyob ib leeg xwb tsis muaj khub. Tus txiv neej khwj xav tau ib tug los ua nws khub. Yog li ntawd lub sij hawm tus txiv neej ntawd tsaug zog lawm, Vajtswv thiaj li tau los muab nws ib tug tav coj los, muab nws li nqaij, muab nws ib tug tav coj los ua tau ib tug poj niam rau nws. Ces thaum nws tsim los ces nws tseem pom tus poj niam ntawd, ces tus poj niam ntawd yog nws tus txij nkawm, ces nkawd thiaj nyob ua ke. Lub sij hawm ntawd Vajtswv tsim tib neeg ntiaj teb txawj hais ib hom lus xwb, tsis tau muaj ntau hom lus li niaj hnub niam no, tsis tau muaj ntau phas xas ntau haiv neeg niaj hnub niam no. Yog ntawd lo lus noog uas kuv yuav noog koj tus tab tom los mloog no, kuv xav kom koj qhia thiab koj paub puas paub hais tias yog vim li cas niaj hnub niam no ho muaj ntau phas xas thiab ntau haiv neeg es yog vim li cas lawm.